Asita gorí goríyaré, lari sariyaré, bodola sodola goríbolla kucíc goron otóba kucíc gorí anon. For example, yar age dóro, honó uggúa mani kisimor, honó uggúa dánor kisim. Buzzó né? Íbar mazé dhoilla bodhoilla kisim ókkol asé. Íbattún futtani uáre basi loiyaré, bodda óibolla, mani bodda, for example, dóro, bála futtani dán niyolibolla kucíc gorá. Zendilla niki dóro, maincé añáráre suwari gal lagaité dé, futtani dhoór gó laga. Kiyólla? Suwari gas boli ófan, ar suwari dóri dibe ki ófan? Dhoór ófan. Híndilla gorí mani iyór mazé hoitó sádde who have modified. Hon maincé saásita goríyaré ainné de híndilla asé organism. Jandar ókkolóre. To yield. Yield mani óile prai to iye. Mani notija bair goríbolla. Otóne for example, khet goijjí, khet hínottún gula gala niyolli, híba óile yield. Mani prai to iye goríbolla, gula gala óibolla bóliyaré. Greater amounts of food. Beca beci hánar antas ókkol, pammanna ókkol niyolibolla bóliyaré. Hon manúic ókkolé jandar ókkolóre saásita goijjé dé híndilla asé, and how do they improve food production? Aró hé manúic íne hondilla gorí hána toiyar goráre torki goijjé dé, otóne food production mani óile assa athá lumu, otóne hána toiyar goráre tará improve goijjé dé híndilla asé, thúthak goijjé dé híndilla asé, in plant gas ókkolor mazé. Tóile abar sai sual íbar mazé hoódde, hon manúic ókkolé jandar ókkolóre saásita goijjé dé asé, to yield greater amount of food, hánare beca beci niyalai faribólla bóliyaré, hánar antas, hánar pammanna diba asé, ibáre bec bec gorí faibolla bóliyaré, ar manúic íne hon kisim loiyaré gas gusala ókkolottún hána toiyar goráre bec gorí faijjé, torki goijjé dé híndilla asé. Tóile aró juwab mazé sai. Plant and animal breeders, gas gusala de januar faloiya ókkol. For example, plant breeder mani óile gas gusala faloiya ókkol, gas gusala saroiya ókkol, khet hola goróiya ókkol, animal breeder mani óile farm goróiya ókkol, januar faloiya ókkol. Otóne gas gusala de januar faloiya ókkol bóle have modified organism. Tará saáde jandar ókkolóre, organism ókkolóre saásita goijjé dé híndilla asé. To yield, faibolla bóliyaré greater amounts of food. Hánar beca beci ki ókkolóre faibolla? Antas ókkolóre faibolla. For example, tuáñttún zodi fura falor, tui zodi cúndor gorí thaimor uore hána dór, hínoré saásita goillé, híba óile greater amount of yield. Otóne bec bec óibo than did older varieties. Híndilla furana kisimottún ar older varieties mani óile furana kisimoré hoódde. Otóne abar sa, plant and animal breeders have modified. Gas gusala de januar faloiya ókkole takid gorí saásita goijjé dé híndilla asé jandar ókkolóre to yield. Modified mani óile ete hás gorí de, ibáre hoódde modification asé dé, modified gorí de, honó ekkán cizoré hás gorí de. Yián tin óile gas gusala de januar faloiya ókkole jandar ókkolóre hás gorí saásita goijjé dé híndilla asé to yield. Óibolla bóliyaré bóle greater amounts of food, hánar saáde beca beci antas ókkolóre fai faribólla bóliyaré bóle than did older varieties, híndilla furana kisimottún aró, older varieties mani óile furana kisimoré hoódde. They improve, hé híndilla plant de animal breeders ókkole bóle torki goijjé dé híndilla asé, bec goijjé dé híndilla asé, food production, hána toiyar goráre in plants, gas gusala ókkolor mazé, gas gusala ókkolor duara zará niki plant and animal breeder asé, manúic íne hána toiyar goráre bec goijjé dé híndilla asé, with better farming practice, híndilla bála saáde khet holar torika loiyaré. Bála, better farming practice mani óile, yiántu practice mani óile system oré hoódde, saáde otóne nile otóba nisan nai. Híndilla khet holar bála torika loiyaré. Bála bála khet hola gorár torika loiyaré. Zará niki plant and animal breeder asé, manúic íne hána toiyar gorá bóle bec goijjé dé híndilla asé gas ókkolot, and have greatly increased food production. Ziyánor duara niki tará beca beci hánare ki gorí faijjé dé asé? Barai faijjé dé híndilla asé. Otóne, ibá eddur.